I whakaaro ake mātou me waiho mā Selwyn Muru tā tātou hōtaka e whakakapi, me āna mihi whakaaro hoki ki a Ralph Hōtere, tērā Māori nō Te Aupōuri, kua tohua nei ki te rangapū teitei rawa o Aotearoa. Ko tēnei hōnore nui noa atu mō Aotearoa, mō te ao whānui kē. Nā te mea ko kitea tōna tohungatanga kei kē i tērā reanga kē i a Pablo Picasso mā, i a Matisse mā, wērā momo tāngata. Nā reira te mea kē e hari nei au, i tupu mai i roto i te hiku o te ika. I mitimiti wana whanaunga katoa kei te kao, kei te hāpua, ki ērā rohe, Kaitāia. Nā, you me pēnei taku kore, me noho whakaiti au, kaua au e kōrero rawa, kei kōrerotia me whakahīhī koe mō tō whanaunga Ralph Hotere. Hari harikoa ana. Kāre i riro mai i a ia mō te hiku o te ika anake, engari mō te ao Māori whānui, me te ao Pākehā noki.